Ar pezh 'vez anvet avelioù kenwerzh, les alizés e galleg, evit peogwir an avelioù-se zo avelioù stabil e oa kalz aesoc'h mont war-raok, ne oa ket ret manevriñ al lestr re, e oa kalz aesoc'h. Pezh zo dedennus eo e brezhoneg, alizé e vez lavaret e galleg hag e brezhoneg e vez lavaret avelioù kenwerzh, avelioù graet evit ober kenwerzh. Ha evel er mat, ar vrezhonegerien o deus komprenet da betra dalveze an avelioù-se. Neuze ur wech tapet avel ar genwerzh ar viz e hanternoz al linenn, aze e oa ur mare plijus a-walc'h war al listri rak da gentañ ez aent war-zu al linenn neuze e oa da vezañ tommoc'h-tommañ, neuze e c'hellent debriñ er-maez pe kousket er-maez zoken. Just a-raok al linenn memestra e oa ur gudenn anavezet gant an holl memes bremañ da lavaret eo ar podad du, le poteau noir, anavezet memes gant penaos ar rederien ar Vendée Globe bep bloaz. Alors ul lec'h souezhus a-walc'h, ul lec'h diavel pe n'eus ket kalz a avel met a-wechoù gant taolioù arne kreizh-spontus, glav-pil hag avelioù kreñv en un taol. Ret e oa klask pakañ an avel a oa evit gellout mont war-raok evit nompas chom da stanket re bell er podad du. Ha goude-se evel-just e oa ar ger ofisiel e geografiezh ar vugale er skolioù a zesk ar ger keder, ar c'heder, met ar vartoloded a lavare al linenn, la ligne. Ha d'ar poent-se e veze badezet ar re n'o doa ket tremenet al linenn c'hoazh. War ar poltred-mañ, ma sellin mat, ar voused a zo war an studioù hag ar re-se n'int ket bet badezet. Da lavaret eo krenn-a-bras o deus graet dija ur veaj. Hag ar re zo bet paket evit bezañ badezet, bon ur tamm gwell e oa dreist-holl, e oa tud deuet. Hag ma vije bet un ofiser ivez e vije bet badezet evel ar re all. A-wechoù ne oa ket eus ar vadiziant-se. Louis Aubert, unan eus ar pevar mous, a lavar 'barzh e lizher "Ma ni penaos war al linenn n'omp ket bet badezet, n'eus ket bet a vadiziant, met boued gwelloc'h hon eus bet". Ur wech tremenet al linenn e kroge ur pezh-mell labour d'ober. E galleg ar vartoloded a lavare "On ne passe pas le Cap Horn en tenue d'été". Da lavaret eo e oa ret cheñch an holl c'houelioù war al lestr evit tostaat eus ar C'hap Horn. Hag aze un tamm filmig. Allez, ah, n'eus ket c'hoant, bon, ne c'hellan ket mont war-gil, bon, tant pis. Penaos neuze e oa un tamm film, n'eo ket ur film a zo bet savet penaos troet war ul lestr Cap-Horner gall, rak penaos listri Bro-Frañs o deus chomet aze d'ober ar veaj-se e 925 a oa ket kement-se a filmoù d'ar poent-se. Hag ar filmoù zo bet savet, posupl e vo deoc'h mont war internet ha klask eo filmoù a zo bet tennet kentoc'h war listri alaman war meur a hini. Ur wech cheñchet neuze evel-just, bez' o doa da genderc'hel da vont war-raok, tennañ ur c'hwel, lakaat ur c'hwel nevez ha kenderc'hel d'ober al labour evel-se. Arabat koll amzer. En traoñ un tammig izeloc'h, koste penaos aochoù Arc'hantina, e oa penaos ul lec'h dañjerus-kenañ gant avelioù anvet pamperos. Avelioù o tont eus ar menezioù hag a c'helle kouezhañ war ul lestr ha meur a lestr a zo bet kollet eus an tu-se, en o zouez penaos al lestr Frañs. Dre chañs evit an ekipaj e oa ul lestr alaman un tammig pelloc'h hag int bet savetet gant al lestr-se. Un tammig izeloc'h e-touez penaos testennoù ar voused ez eus unan hag a lavar e oa bet souezhet-mik pa oa kuitaet Breizh-Veur buan a-walc'h ne oa labous ebet ken. Ba ya, e-kreiz ar mor bras n'eus ket a laboused ken. Hag a-benn ar fin eo ret gortoz en em gavout er Su, e Suamerika ar Su, evit gwelet al laboused kentañ en-dro hag en o zouez an albatros, albatrosed, lesanvet alies amiraled. Hag an darempredoù etre ar vartoloded diouzh un tu hag penaos an amiraled a oa un tammig diaes. Ar pezh a c'hoarveze, an amiraled pa welent ur paotr kouezhet 'barzh an dour a tage anezhañ hag e c'helle lazhañ ar vartolod ar martolod. Evel-just ar vartoloded dre vras o doa kasoni ouzh penaos an amiraled hag e pakent anezho. Ne oa ket kalz a voued, ne oa ket kalz a c'hig war al laboused a seurt-se met bon e oa kentoc'h evit en em veñjiñ muioc'h eget d'ober un dra bennak all. Met memestra, an dra-se zo c'hoarvezet a-wechoù, ur paotr kouezhet 'barzh an dour, an amiraled o treiñ tro-dro dezhañ hag a-drugarez d'an amiraled, ar vartoloded all o doa gwelet pelec'h edo ar paotr hag e oant aet da gerc'hat anezhañ. Met memestra an darempredoù etre an amiraled hag ar vartoloded n'oa ket darempredoù gwall vat. Just un tammig izeloc'h evel-just eo ar C'hab Horn evel m'am eus lavaret da baotr, ar red-mor a zo a-enep d'al listri, da lavaret eo eus ar c'hornôg war-zu ar reter hag e listri a ra ar c'hontrol hag an avelioù ivez a-benn. Evel-just e c'helle bezañ diaes ouzhpenn-se emaomp er su da vat nepell eus an Antarktika ivez erc'h, korventennoù, amzer fall-put. Hag evit kompren petra c'helle bezañ tremen ar C'hab Horn, eh ben deomp da welet ar pezh a lavare ar pevar mous ha pegeit e vez padet pep beaj.